皆様、こんばんは。本日はお集まりいただきありがとうございます。本日、司会を務めさせていただきます、早川と申します。本日はですね、ディペシュ・チャクラバルティ教授をお招きして、小文社から、この度刊行された人新世の人間の条件という本の刊行記念イベントを開催いたします。皆様からも、ご質問、ご感想など、チャットから積極的にお寄せくださいませ。バックステージでですね、編集担当の、吉川博光さんが、操作を行っております。吉川さんもありがとうございます。さらにですね、私は今日は逐次通訳で入りますので、日本語で、発言をした後に、英語でそれを復唱すると。さらに、チャクラバルティ教授からの返答を、日本語でさらに復唱するという形になります。なので、普段のですね、2分の1の速度で番組が進むわけですが、ダニエル・カーネマン的に言うなら、システム2を全開にして、ゆっくり考える機会になればいいかなと思います。それでは、チャクラバルティ教授、本日はよろしくお願いします。Okay, so let us start. Professor Chakrabarty, thank you so much for joining us for this very important occasion for us to discuss your work, The Human Condition in the Anthropocene. Thank you, and thank you for having me on this program, and warm hello from Chicago to our Japanese audience. 本日、ここに、来ることができて、光栄に思います。シカゴから皆様に、温かい挨拶を、申し上げます。Yeah, so just to sort of kick things off, so after the release of your book in Japan, there was kind of a 50-50 response in that about 50% of the readers thought your book interesting and kind of intelligible, as it were, whereas the other 50% found it very perplexing. And I realized as a translator that afterwards that actually this book presupposes a lot. And so in the first maybe half an hour of today, if we can go over what this book presupposes, that would be very helpful. So just to start off, can you talk about sort of the background to the book in terms of your 2009 essay? So can you give a brief overview of the sorry, I'll say that in Japanese first. そうですね。それで、本日はですね、人新世の人間の条件が刊行されてからですね、この、かなり難しいというか、本の、そもそも内容がちょっとこう分かりにくいという声がかなりあったということで、今回は本書の背景をまずは最初の30分で抑えたいと思います。最初の質問は、私の方からですね、この2009年の論文、歴史の機構4つのテーゼを発表される前までの歴史学の状況を、チャクラバルティ教授に、お聞きしたいです。チャクラバルティ教授の論文はそれまでの歴史学の前提に疑問を呈したわけですが、そもそもそれまで歴史学は何を前提としていたのでしょうかということで、Can you give us a brief overview of the state of history prior to your 2009 essay? What were the assumptions of your discipline at the time and that you were trying to call into question? Well, I mean, the discipline itself that I work in is of European origins. So, I'm from India, and India has had traditions of history writing from Turkish traditions, from Persian traditions. Even in the Hindu tradition, there are sort of certain kinds of histories that people wrote. But the history that I was trained in and the history that I practiced as a historian is very much a product of Western thought, and particularly post-Enlightenment thought. And the most important feature of the discipline was the assumption, which I would say was popular with European thinkers from the beginning of the 19th century, at least. In people like Hegel, for instance, that human history is fundamentally different from natural history. And it is different because nature was supposed to be subject to its own iron laws. So nature was seen as the realm of necessity, whereas humans were meant to have something that we call freedom. So human history was seen as the realm of necessity and freedom, the interplay of necessity and freedom. And so my work on climate change, on the Anthropocene, began when
began in late, sort of, I would say, in the early 2000s, in the early this century, when I felt shocked to realize that climate scientists were saying that humans, with their numbers, the animals they keep, the technology they possess, have become something like a thing, in the sense that their impact was leading to a loss of biodiversity and species extinction, and was threatening the planet or life with another great extinction, a possible sixth one, right? So they were actually comparing it to the asteroid that struck the Mexican peninsula and wiped off the dinosaurs. So they were actually saying that collectively we now have the same impact on the planet as a huge thing. And that for me was a statement collapsing the distinction between human history and natural history. And it goes back to debates about history. So in the 1930s, when philosophers like Whitehead, Samuel Alexander, were all arguing that every science was historical, that biology was the history of biology, that physics was the history of physics. And they all described histories. Biology explained evolution, which was some kind of history. Physics involved the evolution of the cosmic world, and that was some kind of history. And it was about this time that an Oxford philosopher called Samuel Alexander wrote an article called The Historicity of Things. And in that article, he invited historians and philosophers of historians to join hands with scientists to think about history on very large scale and the smaller human scale at once. And the great philosopher of history, Robin Collingwood at Oxford, got very upset with this position and wrote angrily in his book, The Idea of History, which was really a posthumous collection of his lectures, published in about around 39, I think, and where Collingwood said, no way, sort of things and nature has chronology, has timefulness, but no history. So Collingwood was restating one of these assumptions of the discipline of history, that there is a distinction between natural history and human history. And you can realize that, and the distinction turned on this key concept of freedom, that humans have something called freedom. They even have the freedom to make mistakes. And you realize that I was born in India after independence. And the entire narrative of all these new nations, including Japan, I would think, after the war, the entire narrative was really progress, development, and freedom. Freedom from colonial rule, freedom to decide your own course of development, freedom from patriarchy, freedom from caste oppression, freedom from imperial oppression, right? I mean, you can think of freedom on such a variety of registers that Amartya Sen eventually wrote a book called Development as Freedom. And I thought this whole idea of what freedom was being opened up by this proposition that humanity, with our technology, the animals we kept, and all of those things, represented a complex of life and technology that could be compared to a huge big thing, right? So we'd come back to Samuel Alexander's proposition that humanity were a thing, the historicity of the human thing. So that's really got me started working on climate change. So that was the initial jolt. Right. Very good. I'll try and do justice to this.
そうですね。歴史学の前提ですが、私はインドで生まれて歴史学者になったわけですが、インドではですね、歴史学はもともとヨーロッパに端を発するものでして、もちろんインドにもですね、トルコからの伝統、あるいはペルシャからの伝統、あるいはヒンドゥー教の伝統というものもありますが、基本的に西洋主義的な歴史学から開始されました。で、そこにおける最も重要な前提はですね、19世紀のヨーロッパの思想家たちがこれを明言したんですが、例えばヘーゲルなどに代表される歴史家によるとですね、人間と自然の歴史は根本的に異なるという前提がそこでは立てられました。で、この前提はですね、人間の側には自由がある。正確に言えば必然性と自由のもつれ合いとしての存在がこの人間であると。それに対して自然界というものは、必然性に従って、自由を持たずにですね、発展を続けているということで、この自由と必然性という対立に基づいて人間と自然の歴史が区別されるようになりました。で、私はですね、人新世という概念、また気候変動という概念に歴史学者として出会ったのは2000年代の後半のことでしたが、これはかなり時期的には遅い段階ですね。とはいえですね、この、気候変動や人新世に出会ったときに私はとても大きなショックを受けました。というのもですね、気候科学は、すなわち人間の技術がいわば世界を制する王のような存在になったということを示していたからです。で、中には、専門家の中にはですね、人類は、大量絶滅を引き起こす存在になったと、あるいは生物圏を破壊し、生物多様性を喪失させるような存在になった。人によってはですね、6度目の大絶滅というスローガンを掲げて、それこそ恐竜の絶滅を招いたメキシコへの隕石にも被験するような存在として我々人間が描写されていた。で、ここでは人間の歴史と自然界の歴史の区別がだんだん溶けてしまうというか、誘拐してしまっていたわけですね。で、もう一回ちょっと歴史的な文脈を確認してみるとですね、西洋の歴史学においても1930年代から、アルフレッド・ノース・ホワイトヘッドやサミュエル・アレクサンダーのような人がですね、この物理学や進化生物学などにおいても、歴史的な要素があると。例えば物理学においては粒子が発展、デベロップメントしますし、生物学においてもエボリューション、進化が歴史的な含みを持つと。なので、自然科学においても歴史的な要素があるということを、1930年代に論理を展開しまして、で、アレクサンダーはですね、Historicity of Things、物の歴史性という論文を書いたぐらいですね。で、これに対して、そういうホワイトヘッドやアレクサンダーの努力は、歴史学を科学と人文学という垣根を取っ払って学際的に考え、さらに惑星規模の時間規模と、自然界の時間規模ですね、何十万年、何百万年という時間規模と、人間の規模、要するに数十年、数世紀という時間規模を組み合わせて歴史学を考えようという、そういう試みがなされました。で、これに対して有名な例ですが、反論したのがロビン・ジョージ・コリングッドという有名な歴史学者でございます。で、コリングッドはですね、彼の死後に1946年に移行として出版された歴史の観念という本において、再びこの人間の側には自由があって、自然の側は必然性によって支配されているという対立を再び復権してですね、歴史学の従来の前提を再びここで強化したんですね。で、ここからも分かるようにですね、歴史学においては常にこの人間の世界と自然界というものの区別にこだわる傾向がありました。ところで、私は独立直後のインドに生まれたわけですけれど、そこではですね、日本も同じような、近代化の道をたどってきたと思われますが、インドにおいても日本においても近代化の歴史の物語というのは自由の物語でもあるわけですね。つまり、独立、要するに他の国々からの自由、主権を持つことということの自由、あるいはインドにおいてはカースト制度からの自由、あるいは様々なマイノリティとか、従来は抑圧されていた人たちがですね、抑圧からの自由というものを近代化の物語、進歩の物語の、根幹というか、バックボーンとして、この自由というものを、前提としていると。で、アマルティア線に至ってはですね、自由としての開発、あるいは、Development as Freedom という作品を書いたりするぐらいですね、この、経済発展とか近代化というものと自由が密接につながっていると。で、
こうした文脈でですね、近年また自由とは何かという問いが、開かれたものになりつつありまして、アレクサンダーが提唱したようなこの学際的なアプローチ、学際的に自由を考えるというアプローチが再び開かれてきたと。そういう文脈の中で私はこの仕事を書きました。続いての質問にじゃあ移りますね。ここからはちょっと早川の質問です。2009年のこの論文ではですね、先ほどのチャクラバルティ教授の発言にもあったような、この自由と必然性、人間と自然という区別に疑問が呈されたわけですけれど、これに対するよくある誤解を教えてください。またこうした誤解に対するご返答も教えてくださいという質問をしたいと思います。Okay, so the next question pertains to misunderstandings of your initial argument in your 2009 essay. So, what are some of the common misunderstandings that people had of your argument back when you made it in 2009, and what would your response be to those misunderstandings? The most common misunderstanding I encountered was that people read me. Several people, mostly on the left, read me as somehow saying that the whole of humanity was to blame for this situation. So I don't think people were disputing the idea that there was anthropogenic climate change. But what had happened in that article, my first article, was that I began from the proposition that the distinction between human history and natural history had collapsed. And then I was trying to say that that irrespective of whether humans were poor or rich, it is really their ideas about what development was, ideas about freedom, even pulling people out of poverty, and giving them either freedoms or the basis on which they could make freedom. Like, so they could kind of pursue freedom, like enough nutrition, enough education, enough health, enough housing, all of those things. That I was saying that while the most of the greenhouse gas emissions had been committed by countries that industrialized first, we were all locked into an understanding of development, which was critical to the production of anthropogenic climate change. So this idea, so in effect, I was saying, look, the human condition has changed. There's something about this present situation which tells us about change, a fundamental change in the human condition, and all humans, rich and poor, in different ways, partake of that condition. I was not denying the historical responsibility of the industrialized countries in producing a large share or their share of emissions, in the very process of industrialization. But the fact that I said the human condition had changed, in which all humans partook of this change condition in different ways, was misread as, so in that context, I spoke about humanity as a species, that as a species, with our technology, with our domination of certain other forms of life, we had produced a kind of a complex of domination, a complex that involved us, our technology, the animals we keep to eat or whatever, that complex was dominating the order of life. And therefore, my friends on the left saw that as somehow holding both the rich human being and the poor human being as equally responsible for the situation.
And therefore, they wanted to argue that no, while anthropogenic climate change was indeed happening, it's the rich section of the community, the richer nations, the richer classes, who are responsible for it. And therefore, they were contesting the designation that the scientists had come up with for the period we were in. They were calling it a new geological epoch, and they wanted to call it the Anthropocene, while the Marxist friends were saying no, because capitalism has caused it. The rich countries have caused it. We should call it Capitalocene, and there are other names which were all suggestive of the role that capitalism played. So I think that was a large amount of the criticism I received, and a lot of it was based on a misunderstanding that my argument amounted to blaming the rich and the poor equally for the situation they were in. I see. そうですね。一番の、よくある誤解はですね、左派からこの富裕層と貧困層の両方に、この気候変動の責任を負わせるのかというですね、その気候変動を否定しているというふうな読まれ方は、されなかったですけれど、しかし気候変動の責任を、貧困層と富裕層に、いわば平等に負わせようとしているというふうに、誤解されることが、よくありました。で、私の議論はですね、そもそもの出発点からこの人間と自然の歴史の区別というものを規定するところから始まっております。で、そこにはですね、近代化の先ほど申し上げたようなこの開発や自由の概念というものを考え直そうという、そういうモチベーションというか動機があるわけですね。で、近代化においては、自由や開発というものは往々にしてですね、人間が自由でいるための条件を整えることというふうに、枠組みが設定されることが多かった。すなわち、例えば、ちゃんと栄養素を人々が取れるようにしたりとか、教育を受けられるようにしたり、あるいは医療を受けられるようにしたりですね、住宅というか、ちゃんと住む場所を確保したりとかですね、こうした、いわば自由の条件を揃えるということが、近代化であり、開発であると。で、すいません。OK。で、この近代化の、開発の概念が凝り固まっているというのが、私のこの考え方に対する返答でございます。で、これは人間の条件が変わったというふうに言い換えても良いかもしれません。すなわちですね、我々が今いる人間の条件においては、貧しい人も富める人も、両方とも関わっているわけですね。この共通の開発の概念を共有している限りにおいてですね、気候変動を引き起こす、条件が解消されないという、そういう意味で、貧しい人たちも富める人たちも関わっているというふうに私は議論を展開しました。で、これは決してですね、貧しい人たちと富める人たちのこの責任の格差を否定しているわけではなくてですね、しかしそこが誤解されてしまったということですね。でそもそも、この文脈で私は、人類あるいは生物種としての人という概念も導入しています。でそこではですね、人類が生物種としてこの惑星を支配しているということが、私は指摘したいことですね。でこの支配のネットワークというのも非常に複雑なもので、様々な高度技術や、あるいは家畜の飼育といった形でですね、人間はこの惑星に多大な影響を与えているわけですね。でここでも人類という単位で考える必要があると。でまとめますとですね、この左派からの貧困層にも、この責任を負わせるのかという反論はですね、科学の文脈で人新世というふうに呼ばれている地質年代に対する誤解にもちょっと起因しているのではないかと。つまりこれをですね、例えばマルクス主義者は、資本新世というふうに、資本主義のせいでこうなったんだから資本主義世というふうに言い換えようというような議論もするんですが、それは私のこの主張に対する誤解であるというふうに申し上げておきたいです。はい。続いてですね、私の方から、早川の方から、インドにおけるチャクラバルティの仕事の需要についても、質問してみたいと思います。インドではですね、この一般読者もあなたの作品を読んで議論しているのでしょうか？それとも、主な読者は学者に限られているのでしょうか？教えていただきたいです。Okay, so the next question pertains to the reception of your work first in India. So, do the members of the general public in India read and engage with your work, or do you find that the readership is mostly at the academic community? It's a very interesting question. So I would say the reception itself has a changing history.
So when I first realized that anthropogenic climate change actually questions one of the fundamental assumptions of my discipline, that is the idea of human freedom and what it's based on and what does it mean, I wrote up my response to my own shocking realization in my mother tongue, which is Bengali. So the first statement was not published in English. It was published in Bengali in a Calcutta magazine, of which I was a regular contributor. And all my friends said, this is not something of interest to us. We are really interested in development, in class struggle, in inequality, in the question of rights, fighting against patriarchy, fighting against gender oppression, fighting against for sexual rights, for identity rights, for caste rights, all of those things. So that, so I would say, I was faced initially with a tremendous amount of disinterest. But that was in 2008, 7 or 8. So, now, interestingly, sort of more than a decade ago, and now, interestingly, I actually get requests sometimes even from village level administrators Wow. to come and explain to young people the distinction between the globe and the planet that I now have developed based on the Tanner lectures, moving forward from the Tanner lectures. And because I think people are more aware of the environment as a real problem. And even the discussion after the Turkish earthquake. When the Turkish earthquake happened soon after, a particular town in the Himalayas just sank. The houses crumbled, it just sank. And so people are more aware that something is happening. So now I do get invitations, even within India, to come and talk about climate change. I spent 3 days in Kerala, down south, at the southern tip, in a Christian community college, speaking about my work, about climate change, and discussing with faculty and students this distinction. So I would say, look, the reception is changing, and I don't encounter as much indifference, if not hostility, as I used to. Though there are many people, both in the West and elsewhere, who want to say it is all part of the history of capitalism. And I keep saying that's only part of the truth. You have to think of other histories together with the history of capitalism. And I think that's still an unresolved debate. So I'm still part of that debate. It's very interesting, actually. そうですね。私の仕事のインドでの需要には、実は面白い歴史があります。というのもですね、2000年代の当初、人間と人間と自然の歴史の区別というものを、批判した当初はですね、実は初めてその批判を書いたのは英語ではなくベンガル語でございました。で、これが2007年から2008年にかけてのことですね。で、当時カルカッタマガジンという、雑誌にこれを投稿しました。でしかしですね、カルカッタマガジンを読んだ私の周りの人たちはですね、口を揃えて、これは大したことがないと、あまり面白い問題ではないというふうにですね、口を揃えていました。で、周りの同僚たちによると、私たちは、格差とか貧困とか、あるいは家父長制、あるいはカースト制度、あるいはジェンダーの不平等、また様々なアイデンティティへの抑圧といったですね、そういったことを議論するべきであって、このようなですね、人間と自然の歴史の際の批判とかですね、こういうものはあまり面白くないということで、無関心が主な反応だったんですね。これが2007年から2008年の頃のことです。で、これに対してですね、今に至るとですね、昨今では非常に異なる状況がありまして、例えばですね、インドの村役場
から、このタナーコギ以降に私が、発展させたこの惑星と地球あるいは知性の区別を説明してほしいというふうにですね、村役場から依頼が来たりですねするぐらい、状況は変わっています。でついこの間も、トルコで地震がありましたけれど、これもですね、ヒマラヤにある家が、いわば沈没するというか、本当にこう沈むという表現がふさわしいような形でですね、家屋が崩壊したと。で、本当に様々な人々が今この気候変動の影響というものによりこう敏感になっていると。で、こういう現象があるので、本当にインドでもよくこれについて話すようになりました。もう一つ例を挙げるとですね、インドの南部の、ケーララにおいてですね、キリスト教系の大学でこの前も話すことがありましたけれど、そこでも学生たちとかなり活発な議論を交わしました。なので私の仕事の需要はその意味ではですね、無関心という状態から人々が積極的にそれに関心を持っているというふうに需要が変わってきています。とはいえですね、相変わらずこの全てを資本主義の責任にしようと、すべてを資本主義へと還元しようという傾向は根強くですね、そういった人たちに対しては、いや違います、人間と自然の歴史を合わせて、より広い視野で考えなければいけませんよというふうに私は、常に反論するようにしています。続いてはですね、ちょっと同じ質問をアメリカについてもしてみたいと思います。Okay, so relatedly, I would also like to contrast this with your work's reception in the United States. So again, how is your work received in the United States? Do ordinary people read it? And how is it, or is it just confined to academic circles? Kind of the same. Oh, I mean, I think it is on the whole. I mean, I wrote an academic book, so on the whole, it's being picked up, I would say, across disciplines in the academic world. I mean, there is a professor at the Technology University in Zurich, for instance, who is devoted an entire semester to teaching the book. So I think within the academia, the response has been very good. It doesn't mean that everybody agrees with me, but they all think that it's a book that should be engaged with. Some of it's now leaking, if I may, or percolating, out of the academic world into the world of art, for instance. There's a young Chinese performance artist in London who wrote to me recently saying how she was using my work, and particularly the distinction between this globe and the planet, which is there in the Tanner lectures in a more rudimentary form. That is increasingly attracting attention. The fact that I eventually said we have to look at human beings from two perspectives at once. That is, we have to look at ourselves from a global perspective, how we have, over the last 500 years, mainly through Western expansion of Europe and Western imperialism and colonization and the robbing of other people's lands and things, but the development of technology that was needed to do that, humans have created a globe, and humans are central to global history of capitalism. Whereas we are now also having to look at ourselves in relationship to processes on this planet that support multicellular complex life and have done so for at least 500 million years. So when we look at ourselves in the context of last 500 years of human history, we seem to be the central protagonists of that history. But when we look at ourselves in terms of the history of life on this planet, its geological history, and the relationship between these kind of planetary processes and what sustains human life or our existence, we then begin to see that we are, that we are not always central to the planet, or the processes that support life, for instance, that maintain the level of oxygen in the air. I mean, those processes have worked for such a long period that you can't say that they were devised by the planet with humans in mind, right? So the planetary perspective, I would say, decentralizes the human. It decenters the human from the story. But the global perspective is about humans and what they've done. And I've been arguing that we have to do both at the same time. And I think that point is being
increasingly accepted, with, of course, with a certain kind of disagreement with my Marxist friends, in the sense that they keep insisting that capitalism is driving everything, while I keep saying that when you look at the planetary processes, it's a system of distributed causality. No one thing drives it. There are many things that are driving it. And therefore, at heart, this is also a debate about how we think of causality, how we think of causality in history. So if you think of human history, then sometimes you become rather Aristotelian and you think capitalism is the final cause of everything. Whereas if you think of planetary processes, you're thinking more about complexity, the complexity of how a fragile system works. And then you can think of the planetary process as an assembly, as several processes coming together, and then causality looks distributed. So I'm trying to insist that we have to use both of these understandings of causality, whereas people who want to still tell mainly a moral story of blame and responsibility want to say that it's capitalism that's driving it all. So I think at heart it's also a dispute about how to think about causality in working itself out in different scales of history. Interesting. Okay. そうですね。アメリカにおいてはですね、一応一般の文化にまで少しずつなんていうか自分の言ったことが漏れ出しているというか、少しずつ浸透はしているんですが、とはいえですね、学術書なので、学会が主ではありますね。で、学際的な授業がされています。例えば、この前もですね、チューリッヒで私のこの議論に、一冊の本を書いた人が、チューリッヒの大学にいたりもしましたし、あるいはですね、ロンドンをベースにする、中国系のパフォーマンスアーティストの方から、この前連絡がありまして、彼女の芸術活動において、この惑星と地球、グローブの区別が非常に役立っているというような連絡があったりですね、少しずつこの他の文化領域にもこの議論が浸透しているという実感があります。で、一歩引いてみるとですね、そもそも私の議論はですね、この人間を2つの視点から同時に見てみようということを提案しているわけですね。で、一方には、このグローバルな視点というものがあります。それはグローバリゼーションの歴史から生まれてきたものです。それはすなわち、帝国主義の歴史であり、植民地支配の歴史でもあります。西洋による、地球の支配の歴史でもあるわけですね。で、それを可能にした技術の歴史でもあると。それによって、西洋を中心として、この、帝国主義的な勢力というのはですね、地球、グローブを作ったわけですね。creating the globe っていう言い方をチャクラバーティ教授されてましたけれど、このグローブを作ったというのが、このグローバルな歴史の、中心にあります。で、それは資本主義の歴史であり、人間中心主義的な歴史でございます。で、これはですね、過去500年のタイムスケールの歴史です。で、他方にはですね、プラネタリーな歴史というか、惑星的な歴史があるわけですね。で、そこには多細胞生物の生息条件をめぐる、地質学的な、あるいは進化論的な時間規模で展開される歴史がありまして、人類は、ここにおいてですね、この多細胞生物の生息条件というレベルで今、地球、この惑星に介入している段階に入っているわけですね。で、ここでは、とはいえですね、人間中心的な話ではないわけです。人間は必ずしもこの歴史の中心的な登場人物ではないと。一例を挙げるとですね、例えば地球上の酸素の濃度を一定に保つメカニズムというものは、様々な生物が関わっておりまして、人間が独断的に決めているわけではないと。で、こうしたこの2つの視点から、2つの時間規模から、あるいは2つの、システムから、歴史を考えてみようという、人間を考えてみようという、考え方はですね、だんだん一般の文化にも浸透していると言えるのではないでしょうか。さらにもう一つ、私の資本申請派の友人たち、マルクス主義的な友人たちに向けて、もう一つ何か返答するとしたらですね、私のこの2つの視点から歴史を見るというのは、すなわち、distributed causality、つまり、なんていうのかな、分散型の、因果関係というふうにまとめることもできるわけですね。つまり因果関係そのものを
私は問題にしているわけです。で、従来の人間中心的な歴史観によるとですね、アリストテレス的な、テレオロジカルな、あるいは目的因的なですね、見方で、線的な因果関係の物語が紡がれるわけですが、それに対してですね、自然界の歴史というものは惑星規模で様々な、ものたちがですね、アセンブリーといいますか、有象無象という感じでですね、異なる規模で、各々勝手に作動しているというような、そういうものでありまして、そこではですね、アリストテレス的な、一直線の歴史というのが語られなくなって、もっと因果率が分散されていくというか、分散型の因果率がそこにはあるわけですね。そうしたものをちゃんと抑えましょうというふうに私は呼びかけたいわけです。でとはいえですね、人間の責任の問題とか、あるいは誰が悪いというふうにですね、悪者探しの物語というふうに歴史というのはついつい回収されてしまいがちなんですが、これに対するオルタナティブを私は提示しようとしています。はい。と、このあたりでですね、ちょっと基本的なところを押さえたところで、ちょっと次は皆さんからのご質問に移りたいと思います。裏方でですね、今、吉川さんが質問を選択していただいてありますので、チャットからもぜひ皆さんからご質問あれば打ち込んでください。よろしくお願いします。最初のご質問はですね、しんさんからいただいております。読み上げます。学校で働いています。気候変動に関わる話題になると暗い話ばかりになります。どのように子供と話をするか迷うことがあります。人新世時代の教育、若い人との関わり方について意見がありましたら教えていただけますと幸いです。ということです。Okay, so we just covered the basics quite well, I think. So we'll now move on to questions from our audience. The first question comes from Shin. These are all pen names or pseudonyms, by the way. So Shin says, I teach at a school. And whenever we talk about climate change, the conversation tends to become rather gloomy, and I sometimes wonder how best to talk about this with the kids. In the context of education in the Anthropocene, I was wondering if you had any thoughts on how to interact on this issue with young people. I have interacted with young people in India, and of course teaching first year classes in the university or kids fresh out of school. First of all, they are more aware that this is about their lives and their future. And sometimes I've had very interesting questions from school children in India where somebody would say, I understand the problem. So we'd talk about fossil fuel and what happens with greenhouse gas emissions, just explaining the basic stuff. And then a high school boy once said, I understand the problem, but how do I convince my father not to buy a bigger car? That would take more gasoline. So it's really, I think sometimes, as Greta Thunberg shows, sometimes school children can act as real catalysts. But for that, we don't need to tell a gloomy story. And I see, on the other hand, we need to be truthful. There's no point in telling children facts that are not facts. So and here is how sometimes I talk about climate change. I see climate change as a conundrum. And it's conundrum because it is the price that humans are paying for actually having lived well and having created a human world which may be more, in itself, more moral, let's say, in terms of income distribution than a feudal world. There's nothing morally wrong with humans wanting to live better, live longer, and live in more equitable situations, provided they do not imperil their own lives in the long run in doing so. So it's really a question of not giving up the pursuit of freedom, but redesigning
our understandings of those freedoms in such a way as to not have the kind of impact that we are having on the planet. So it's really not a question of doom and gloom. It's a question of how do we take charge of the problem. How do we speak to our politicians to convince them that this is something that needs to be thought about? How do you, like for instance, say from the year 2007 on, more than half of humanity have begun to live in cities. Now, by ordinary predictions, people foresee cities of 90 million people, some cities, mega cities of 90 million people. Now, the question is, do we want people to live in such big cities and depend on long supply chains of food, for instance? Or should, if cities are going to contain most of human populations, should cities also be sites of agriculture? Should we imagine agriculture as a vertical enterprise and not just as a horizontal enterprise? Right? I mean, all of those questions are critical questions. I think, first of all, we need to understand the problem not as a doom and gloom problem. People who want to teach it. We need to understand truthfully. So it means we are facing problems. Some of the problems are already real for some people. And that's why I think we need to act out of addressing local problems. We need to act by addressing issues where we can do something. Just to give you an example, along the Bengal Delta, the coastline in Bangladesh and West Bengal in India, the intensity of cyclones and the frequency of cyclones are both on the rise. Let's see, one thing that governments have learned, in spite of all inefficiencies, is that because we have warning systems in place, they now act quickly and move people out of the danger zone. So people actually don't die. But they lose property, they lose animals, they lose the crops. Right? So you need to think step by step, okay, what do I want to do next to save the animals? What should I do to save the crops, or how should I cultivate crops? What kind of, so I often say that, look, climate change is a very interesting problem in that you can't diagnose or define the problem without thinking holistically. But there is no holistic grand solution for it. So in order to address the problem, you have to break it down. You have to fragment it. You have to break it down into what's feasible, what's local, where you can have an impact. So I think the mistake would be to think that this is a grand crisis for which we have to have a grand solution. Because then you will feel frustrated and you will feel we're not doing it. And clearly, for all kinds of interesting reasons, humans are not acting like they're just one agency dealing with the problem. So, but where we can be practical is actually on breaking it down and see what is the shape that the problem takes in your locality, in your life, in your neighborhood. And look, it's like with the pandemic. The pandemic is related to destruction of forests and habitat destruction of wildlife. But think of the pandemic. You make decisions on so many scales. You make a decision about whether to wear a mask or not. Governments make a decision about whether to make wearing masks mandatory. You can also think about decisions the WHO may want to make, or whether WHO should have more powers ceded to them by nation states, right? With regard to information. So there are many possible scales on which you can take decisions. And so the question is to be not only aware of the grand problem, which is what I've written about, but actually also, but in terms of doing something, also be aware of what that grand problem, how it translates into your life, into your future,
and in what's possible for you. Right. そうですね、良い質問です。で、私もですね、インドで大学1年生を、教えていますし、若者たちと関わっています。で、私が持っている印象としてはですね、若者たちの方がはるかにこの気候変動を自分の問題として自分に引きつけて考えることができているということですね。例えば、教員たちがですね、気候変動の原因は、化石燃料ですとか、そういうレベルの話をしている間にですね、生徒たちは例えば、自分の親がですね、今度、ガソリン車を買おうとしているけど、このガソリン車を買おうとしている親に、この購入を、諦めさせるにはどうしたらいいかとかですね、そういう質問をしてくるらしいんですね。で、このようにですね、グレタ・トゥンベリの例が象徴的ですが、若者は確かに変革の、原動力になり得ると私は考えています。で、ご質問の方に戻ってくると、気候変動について語るときにですね、決してこの暗い話をする必要はないわけですね。ただ他方では、ちゃんと真実も言わなければいけない、truthful でなければいけないということです。で、私が提案したいのはですね、気候変動を、いわば一つの謎かけというか、conundrum って英語では言いますけど、謎かけのように考えるのはどうかということですね。一つのミステリーとして考えるということです。すなわちですね、人間が良い人生、より良い人生を生きることを目指してですね、様々な努力をしていくということは別に悪いわけではないわけですね。例えばより道徳的な、人道的な世界を実現したいという思いからですね、様々な、例えば、人々の寿命を伸ばしたりとか、人々の生活をより豊かにしたりとか、あるいはより公正な社会を作るために努力するということ、より人生を目指した、代償として出てくるのが気候変動なんですね。で、この人間が良い人生を目指した代償として気候変動が出てくるという考え方が、一つ面白いんじゃないかと思います。で、これは自由を諦めろということではなくて、むしろ自由の概念を再設計する、redesign freedom ということですね。で、この自由の概念を再設計するというのは、すなわち、人間の地球環境に対する影響をいかに緩和しつつ、sorry、ちょっと今、接続が悪くなったのかわからないですが、ちょっと一時的に切れてしまいましたね。すいません。それでですね、例えば、Sorry, is the connection bad from my side? Yeah, it's kind of breaking up a little, but I can hear you now. Okay, good, Yeah, good, good. just yeah. 申し訳ないです。続けるとですね、そうですね。2007年、人類の、50% 以上、半数以上が都市に住むと言われています。で、都市によってはですね、それこそ9000万人規模の都市が出てきたりもしています。そこではですね、例えば、食物のサプライチェーンが非常に長くなったりとかですね、その長いサプライチェーンに依存するのは本当に良いことなのかどうかというふうに問いを立ててみるのも良いですね。例えば、都市で農業をやると、垂直型の農業、縦型農業をやるのはどうかというふうに考えてみたりとかですね、本当に気候変動、いわば一つの謎かけとして考えてみるというのは良いと思います。で、この時にですね、具体的な解決策のレベルでは常にローカルな行動を基盤とすべきだというふうに私は思います。一例としてですね、例えばベンガル地方の沿岸部ではですね、サイクロンの激甚化や頻発化が起こっています。それに対して政府は警報システムの改善をすることによって、事前に人々にサイクロンの警報を発して、人命を救助することに成功しています。とはいえですね、家畜とかあるいは家とか土地とかがですね、サイクロンによって、やられてしまうわけですね。で、じゃあ次は人命は救助できたのはいいけど、人々のこの土地とか家畜を守るためにはどうしたらいいかというふうにですね、部分ごとに問題を分けて一つ一つ解決策を考えていくというふうにするとですね、考えがい
もあるし、具体的な解決策につながるということでいいんじゃないかと思います。で、気候変動を考えるときに陥りがちな間違いとしてですね、全体的に考えなければいけない問題だから、解決策も一つの大きな解決策を提示しなければいけないんだというふうに考えがちなんですが、これが間違いの根源ですね。もう一つ例を挙げると、例えば今回のコロナのパンデミックにおいても、例えば個人レベルでマスクをつけるかつけないかということからですね、WHO、世界保健機関の権力の強化とかですね、あるいは決定プロセスについて考えてみるというふうにですね、個人レベルでも全体のレベルでも様々なスケールで問題を考えつつ、しかし問題に取り組むときには、あくまでローカルなレベルで取り組むというのがいいんじゃないかと思います。Okay, sorry about that. That's right. Yeah. そうですね。じゃあ、続いての質問に移りたいと思います。KK さんからのご質問です。そうですね。はい。本日はこのようなイベントを設けていただきありがとうございます。一点質問させてください。チャクラバルティ先生の元々の研究分野は、ヨーロッパ中心主義的な歴史の描き方を批判するポストコロニアル歴史学でした。私も数年前まではそのようなイメージのままでおりました。それがどのような契機を経て、本書のような惑星的な哲学へと接続展開をしていったのでしょうか。すでにお話しされているかもしれませんが、ご示唆をいただけるとありがたいです。Okay, the next question comes from KK, and he or she asks, I appreciate your being part of such a special event today. I understand that Professor Chakrabarty's original research pertained to post-colonial history, that is, a critique of Eurocentric historiography. Or at least that has been my impression regarding your work until a few years ago. Can you tell us a bit about what motivated you to connect or turn to the kind of planetary thinking that is exemplified in your book? You might have already touched on this today, but I'd still be curious to hear your thoughts on this. No, thank you. Well, it's really post-colonial developments because so some facts are quite startling. So we know that the use of fossil fuel has a very prominent part to play in the story of global warming because when you burn fossil fuel, you release carbon dioxide, and that is a major greenhouse gas. But the fact is that 87% of the fossil fuel that humans have been used after 1950. And if you look at human population, we were about, so humans are like Homo sapiens are 300,000 years old. It was only in 1900 that we reached a figure around a billion, 1.6 billion. But by 1900, and by 2000 we were 1.6, we were 6 billion. So 1900, 1.6, suddenly in 100 years, 6 billion. Now we are 8. The interesting things about consumption are also the facts are fascinating. So in around 2000, 70% of the people who could buy gadgets like refrigerators, cars, and things, 70% of them were from the developed countries, North Atlantic countries, Australia, Japan, these places. Today, 70% of them come from China, India, Africa, Latin American countries, the new middle classes. In 1986, the number of consumers in the world was about 1 billion. Today, it's between 4 and 5. And all this has come about because of the way that countries like populous countries like China and India have been able to sustain large populations. The Indian population grew more than 4 times in my lifetime. And also because they have been able to pull people out of poverty, millions, even though there are still many poor people in a place like India. But when people come into money and they become rich, they want to eat more protein. Now, in order to eat, because protein comes mostly in the shape of meat, for instance, we increasingly have to industrialize other forms of life to get this protein. So we have to have cattle stock. We farm cattle, pigs. We farm chicken.
In fact, the most populous bird on the planet today is the broiler chicken, 21 billion of them. And the next most populous bird that is populous naturally is 1.5 billion. So you see, what I'm saying is that as we grow in prosperity and more humans become prosperous, today somebody gave me statistics to show that we now have the wealthiest group of retirees in human history. I will be soon one of them. And you see, so humanity has been living well. Our numbers have grown. We can sustain people for longer periods of time because of antibiotics, public health measures, the control of famines and all of these things that used to kill people in the past. But it also means that we then have to get more out of the earth, or what we call the biosphere. So left to itself, if we did not industrialize other forms of life, the biosphere may not produce as many fish as we want to eat, or as much meat as we want to consume. Today, humans and the animals we keep, in terms of biomass, we make up 96% of animal biomass. Only 4% is wild animals. So it's like when we go to, like today, for instance, 90% of the fish that people eat come from Asia, mostly from China. And these fish are mostly farmed fish. And sometimes when you farmed fish, you can, because of what you feed the fish, you can actually create dead zones underneath the farm in the oceans, right? So it's like we are striking hard bargains with the planet. We are saying, give us more protein, give us more meat and fish, and we will therefore, and the planet is saying, I can't produce so much on my own. You have to industrialize these forms of life. So we industrialize them, and the planet then says, okay, I can give you more fish or more meat maybe, but I have to produce more methane in the process, right? And then methane becomes a problem. So that's what I mean. So we humans are becoming more prosperous in larger numbers, even though there are 3 billion human beings who live in misery, don't have access to fresh water. All of that is true. But if you look at the number of humans who are consuming more, that's also increasing. And the Chinese story and the Indian story, I mean, these stories are real and they're post-colonial developments. So going back to provincializing Europe, it's clear that on the whole, countries have followed certain notions of development as freedom, certain imaginations of freedom that require the consumption of more energy, that require the building of cities, that require the building of certain kind of technologies. And what we are calling climate change is the price we pay for this. In other words, there is a kind of, if you want to put it like that, a clash between our desires for how we want to live and the planetary processes we set in motion in wanting to live that way. So what that means is, it means we want to keep the benefits we've derived from technology, from development, but we have to be able to we have to be mindful of the negative impacts because they imperil our own security. And as I said, there's not we don't have one magic solution for it. And that's why we have, but the more we understand the problem and the more we convince others about what the problem is, we will begin to find substitutes, like maybe protein that doesn't have to come from meat, or fish. Maybe agriculture will take a different form. And that's what I mean. So the problem is a grand one and is one problem. It's a shared problem. But the solutions will actually take many forms and will reflect the variety and the differences of this world in different parts of the world and the society we've got. What I'm saying is that it doesn't mean that we will have a future without problems. But the more we understand what are causing the problems, the more
freedom we will have in dealing with it, because a lot of problems are actually coming out of our imagination, particular imaginations of what development means, what the good life means, what kind of houses should we live in, what kind of kitchens should we have. In India, we're destroying mountains because we're quarrying marbles to create modern kitchens. So we're raising mountains. But sometimes these modern kitchens are being built in cities like Calcutta, where buildings are becoming heavier for that reason, and the ground is soft. So it's happening because we are, for many interesting reasons, we are adapting and adopting the same models of development, same pictures of development, and maybe we need to work with many different pictures of what it means to be a developed community, to be a community that enjoys freedoms of different kinds. Very interesting. Okay, I'll try my best to do justice to this. そうですね。ご質問ありがとうございます。とても良い質問です。で、私の今のこの仕事はですね、ポストコロニアル研究と地続きの仕事でございます。というのもですね、地球温暖化にとって言うまでもなく化石燃料というのは中心的な役割を担っているわけですが、このですね、1950年代以降に化石燃料の排出の 87% が使用され排出されたというふうに言われています。1950年代以降に 87% ですね。というわけです。で、ちょっと一歩引いて歴史を考えてみると、人類ホモ・サピエンスが、誕生したのは30万年前ほどと言われていますが、ここからですね、10億人という人口規模になるまでに、1900年までかかっているわけですね。1900年に10億人に到達しました。で、2000年にですね、これが60億人に増えたわけですね。で、2023年には8億人にまた増えたと言われています。あるいは消費者のデータに目を向けてみますと、2000年にはですね、電子機器というか、電子機器も含めた機器の使用者の 70% がですね、先進国の住人でした。で、それがですね、23年後の現代、2023年においてはですね、なんとこの機器の使用者の 70% が中国やインド、あるいはラテンアメリカ諸国など、ブリックスと呼ばれる国々ですね、において、あるいはアフリカですね、において、消費がされているというふうに、完全に反転がされています。もう一つ、例を挙げますとですね、そもそもその、高度な消費をできる消費者の分布も変わってきているということで、1986年にはですね、約10億人の消費者がいたと言われていますが、これに対して2023年には40億人から50億人までこの消費者が増えていると言われています。で、これは主な理由はですね、中国やインドにおいて、人口が増えてきたということと、あと、貧困から多くの人たちが解放されている。もちろんね、まだ貧しい人たちというのもたくさん存在します。そのことも忘れてはなりませんが、とはいえですね、貧困からの脱却が進んでいるということが、こうした数字の背景にはあります。で、人はですね、裕福になると、例えば、タンパク質を求めてですね、主に肉を食べたがるようになるわけですね。で、この、タンパク質を、の摂取量を増やすために、肉を食べたくなると。で、これによってですね、例えばブロイラーチキンの飼育の、なんていうか数が、急激に増えまして、今、ブロイラーチキンは地球上で最も数が多い、鳥類の生物種だと言われていまして、現在約210億羽存在すると言われています。で、これは2位の、天然の生物種である、鳥と比べるとですね、2位の鳥は、約15億羽いると言われているわけですね。なので210億羽いるのがブロイラーチキンです。で、例えばですね、今日もまた新たなデータが入ってきたんですけれど、私たちはですね、実は退職者の世代としては人類史上最も裕福であるというデータが出てきています。つまり今ですね、退職をした後の人たちというのは、史上最も豊かであるというデータを今日目にしたりもしました。で、これ自体はね、もちろん良いことではあるんですよ。人類は飢餓と戦ってですね、あるいは医療の普及を目指したりとか、あるいは抗生物質の使用によって寿命を伸ばしたりとかですね、様々な形で自らのこの生息の環境を改善してきた。これは良いことなんですけれど、その代償としてですね、バイオスフィアからの採集というか、生物圏から様々な資源を採集してきたわけですね。で、例えば、魚や肉がこのような形で採集されているわけですけれど、現在ですね、地球上のバイオマスの約 97% が人間とその家畜であると言われていまして、あるいは今、
世界中で漁業が盛んになっていますが、96% の、魚介類が、中国をはじめとするアジア諸国から、主に養殖の魚介類として、採取されているというふうに言われています。で、これをですね、私は、いわば人間が惑星と取引をしているというふうに見ています。つまりですね、人間が豊かさを求めて、例えばタンパク源が欲しいから、魚を取りたいとか、あるいは肉を食べるためにブロイラーチキンを育てたいとかですね、家畜を育てたいというふうに地球に負荷をかけると。でそれに対して、この惑星が答えてくれるかどうかは、この取引によるという状態になっているわけですね。strike a bargain with the planet っていうふうにチャクラバルティ教授は言っています。で、これはですね、Provincializing Europe、欧州の地域化、欧州の地方化と訳されることもありますが、この2000年の仕事とつながる問題意識です。というのも、Provincializing Europe では、自由としての開発という、先ほどの申し上げた1000のビジョンをですね、多くの国々が守っているということを確認しています。でそこでは、例えば、人類の都市化、あるいは高度技術の開発、あるいはエネルギーの使用量の増加というのが、人々の自由に貢献するというふうな物語に人々、国々がですね、これを守ったわけですね。で、この良い人生を生きたいという願望がですね、その願望によって駆動される惑星的なプロセスと今激突しているというか衝突しているのが現代であるわけですね。で、これの負の人間のこの、良い人生の追求から生じる負の影響というものに対して私たちは、細心の注意を払う必要があるわけですね。でそこから例えば具体的な解決策ですね、細かい解決策を実施していく必要があるわけです。で、先ほど申し上げたように、解決策はあくまで部分的で、実践可能なレベルで考える必要があるわけですね。それは地域や文脈によって多様で多彩なものであるはずですね。一例として例えば、魚に代わるタンパク質源を導入したりとか、あるいは地域の農業のあり方を改善したりとかですね、これはもう本当に地域レベルで様々な解決策があると思いますが、総じて言えるのはですね、この問題の根幹には私たちの想像力の制限というか、想像力の限界が問題の本質であるというふうに私は申し上げたいです。本当に例えばですね、インドでは本当に先ほどのこの近代化のモデルが本当に忠実に守られていまして、例えばインドでは山々が削られてですね、大理石のキッチンが作られているわけですけれど、本当にインドの人々はこの大理石のキッチンを作るために山を次から次へと切り崩しているという、ものすごい勢いで切り崩しているんですね。なので、こういうところにですね、どのように介入するかということで、地域的な解決策が求められているのではないかというふうに考えます。はい。KK さん、ありがとうございました。続いての質問いってみましょう。はい。香美さんの質問ですね。すいません。はい。香美さんからのご質問です。チャクラバルティさん、こんにちは。チャクラバルティさんの思考の過程を読ませていただき、感銘を受けました。思考を形作る影響を受けた、または心に残っているアニメ、物語ありましたら教えてください。私は宮崎駿の風の谷のナウシカとシュナの旅です。漫画版をぜひ目を通していただきたいです。どちらも英語版があります。ナウシカは真理を求めた旅をし、最終話では人類の存続に関わる大きな判断をします。チャクラバルティさんも壮大な時間軸の中で思考されていらっしゃいますが、きっかけとなる物語やエピソードを教えていただけたら嬉しいです。私も読んでみたいです。ということで、コミさんありがとうございます。Okay, so the next question comes from Komi. And this person says, Hello, Professor Chakrabarty. I was deeply moved by the process of your thought. My question is about whether you were ever influenced by animation movies or by manga, so like Japanese comic books. For me, Hayao Miyazaki's Nausicaa of the Valley of the Wind and Shuna's Journey have made a deep impression. Both series are available in English, which I highly recommend. In the Nausicaa story, Nausicaa travels around the world in search of the truth of her predicament. And in the climax scene, she has to make a very difficult decision regarding the continuation of the human race. So the premise is, just to like supplement, basically she has to decide whether a small group of elites kind of remake the human species in order to keep the species alive, or the presently existing real humans are kind of liberated from the rule of the elite. And there are lots of kind of multi-dimensional, multicultural motifs in the story.
she also hails from like this Valley of the Wind, where there's a technological apocalypse that happened. So it's like a combination of nuclear war and biological warfare, and like most of the land is uninhabitable, but then miraculously there's a small village that, thanks to the wind, is free from the miasma and things like that. So anyway, the question is, do you have any kind of similar works or stories that have made an impression on you, that encouraged you to think in this grand time scale? I mean, I've heard about the manga stories. I can't say I've been directly influenced, but I think I have colleagues who work on Japan and these kind of texts. But in Chicago, in Chicago, yeah, because there's a lot of animation studies done in film studies department. But there are two things I want to say. One is that, of course, the question of apocalypse itself is fascinating, because there's a recent book by a French historian who's also a very good friend of mine. His name is François Hartog, and he has a book called Chronos, how the West, in English it's called Chronos, how the West encounters time or something. But he's looking at the Christian roots of the idea of apocalypse, and when it comes to a phenomenon like anthropogenic climate change, it's easier for countries or nations or peoples that have apocalyptic traditions of thinking to imagine an end of the world where eventually you have to make this critical situation. So some people make a situation about what will happen to the race. When I come to India, and I kind of think about the deep roots of everyday Indian middle classes' indifference to the problem, even though they hear about it. I wonder if it's not rooted more in the Hindu idea of pralaya, which is kind of total destruction that we need for a renewal. So people don't think of, we don't think of total destruction as end of the world. We think of it as the condition for the renewal of the world. And you see that people are very different. People kind of think, oh yeah, this happens from time to time. We might suffer, but a new beautiful world will emerge out of it. And these are very deep currents of thought in different traditions. And sometimes, of course, there are overlapping traditions, I would think, between Japan and India in terms of the connection with Buddhism. But yes, so there are traditions that will allow you to think that there may be a critical point where somebody makes this decision. One group of humans decides about whom to sacrifice and whom to keep in order for the species to survive. Whereas in the Hindu way of thinking, you might think it doesn't matter if most of us go, because there'll be a new creation. This is the condition for a new creation. Right. And when people think seriously about how religious traditions influence how we think about climate change, we need to take these deep aspects of our cultures seriously. I mean, whether they come in the form of animation or comics, or whether they come in the form of folk tales, or whether they come in the form of painting or performances. This is itself, as I keep saying, that this is a grand problem we all share, but we share it with our own respective, different, overlapping cultural traditions and religious traditions. And therefore, I was interested in, Kenji, when you use the word apocalyptic. I don't know whether you're translating a Japanese word or whether you were actually... That's kind of the direct description of what's going on. Kami's question actually had the sense of apocalypse. So reading Hartog, I've actually come to see apocalypse as belonging to a particular tradition of thinking about the future, particularly this tradition. Here's a fascinating story about how an apocalyptic Jewish sect
kind of eventually, a tiny apocalyptic Jewish sect became the Christians of the world, and spread the idea of a day of final judgment beyond which we can't, that's the end of all creation. And in contrast, there's the Hindu tradition of thinking that creation is predicated on renewal through destruction. And these things all affect how we think about the news of climate change. Right. Just to sort of, follow up. Sure. すいません。2つ目の TK さんの質問をちょっと見逃していたので、TK さんの質問も聞いてみたいと思います。人新世のエイトスや時代精神を感じさせるフィクション作品はありますか？表現ジャンルはもとより、現代の作家のみならず、古典と呼ばれるような過去の作家でも構いません。Okay, so somehow related to Komi's question comes from TK from the live chat, and he asks, is there any kind of work of fiction that embodies the ethos of the Anthropocene or the sort of epochal consciousness of the Anthropocene? It doesn't have to be in a particular genre, and it doesn't have to be contemporary. It can also be a classic. Well, I mean, in American context, Kim Stanley Robinson has been writing what we now call cli-fi, sort of following the idea of sci-fi. So it's not science fiction, the climate fiction. And a lot of people are increasingly writing climate fiction, but the name that one of the most prominent names is that of Kim Stanley Robinson, and his novels. People read a lot, and these are novels that are sometimes trying to imagine a world that's majorly flooded. All the coastal regions. New York is under deep sea, or Mumbai is, and how one might deal with that kind of a world. Sometimes novels are meant to shock you into an awareness of the problems we face. Sometimes they're trying to help you imagine a way through the problems. But of course, in novels, and particularly, I think eventually filmic rendering of novels will play a very important role in disseminating. I mean, something I feel as an educator that my role is to explain to my readers the way I see the problem. And the reason why I talk about the planetary view of human beings and the global view of human beings and the difference between them is that I find these perspectives enabling. The global talks about what our technology can do, what we can do as humans, but the planetary also tells us about how we should live in a world in which losing biodiversity because of what we do, species extinction because of what we do, can only come back to hurt us. And that's why, again, I go back to the original, the previous question about provincializing Europe. So actually, I think we are at the stage where we should not think of development as one size fits all, which is what we've so far done. We're still dominated, for instance, China and India, still dominated by the imagination of wanting to be a superpower. And wanting to be a dominant powers. But I think that is still 20th century thinking. That's still thinking that's influenced by the Cold War. That's not the kind of thinking we should have. While there are the compulsions, I mean, both the ethical and the moral and the political compulsions of actually ensuring that poor people don't remain poor and don't suffer. But we have to ask seriously whether the way that the Chinese have done it since Deng Xiaoping, or the way that Indians are trying to do it under Modi or even before, where that is the way to do it. I mean, to give you a simple example, when you imagine pulling millions out of poverty, you imagine giving them housing and giving them permanent housing, like a brick-built house or an apartment.
A brick built house under current technology requires sand. Humans are using up sand at a faster rate than the world produces them. Because you can't use desert sand for building. You need either riverside sand or beach sand. Singapore has increased its area by 1/3 by buying sand from Cambodia. And recently Cambodia stopped the sale of sands. So they're now when you say Singapore increased area by 1/3, what area? Well, it just increased the landmass into the sea. Oh, wow. Okay. Thanks. Yeah, by buying sand from Cambodia. And recently Cambodia stopped selling sand to them, so they were buying it from Norway or some European country. Now, what I'm saying is that if we imagine that as we move millions out of poverty, we give them housing. Now that seems moral and simple, but it requires the use of sand. And sand is increasingly becoming a rare material because of the way we're using it. So this is what I mean, the conundrum. So you need to reimagine what it might mean to provide good housing for the people whom you want to move out of poverty. So that's where thinking about human morality and the planet together makes sense. Like when you take, so India now is full of, if you read the literature on sand, you'll find, and you just Google for this expression called sand mafia. India is seen as one of the exemplary countries because all over the country they're mining sand illegally, and it's destroying the rivers. It's destroying the relationship between rivers and land, right? Because government has said we must build houses for the poor. So this is where we can't. It's clear that we can't afford to think of human welfare on its own in separation from the processes in the world that support life, because we need other forms of life if we are going to be alive. It's that connection between human life and other forms of life that I'm calling planetary thinking. Whereas our developmental thinking so far has been focused on humans alone and inequality between humans, difference between humans, but humans alone. And that seems inadequate for times we're in. Okay, let's see if I can do justice to this. まずはですね、香美さんの質問からいきます。とても良い質問ですね。で、シカゴ大学の同僚にはですね、アニメ研究を盛んに行っている人もいるので、私はナウシカをよく知っています。で、自分はナウシカを読んだことはないんですけれど、そういう研究をしている同僚は周りにいます。で、この、早川さんの説明、ナウシカの補足の説明でですね、アポカリプスという言葉、目次録というかですね、終末論のような言葉を使いまして、これはとても面白い言葉で、このアポカリプスの問題というのも非常に面白いですね。友人であり同僚である、フランソワ・アルトーという人が近年ですね、このクロノスという新しい本を書いていまして、そこでですね、このアポカリプス思想のキリスト教的な起源を探求したりもしています。これも非常におすすめの作品です。で、そもそもですね、例えばインドの中産階級に目を向けてみると、気候変動や地球環境危機に対する関心が非常に低い、無関心なんですね。で、これをなぜそうなのかという、仮説の一つとしてですね、私はこのヒンドゥー教のパライヤという概念、大破壊、なんていうか再生のための大破壊という概念がありますが、これの影響もあるのではないかと考えています。つまりヒンドゥー教においてはですね、周期的に物事の完全なる破壊というのが起こって、そこからまた再生があるというふうにですね、周期的なものとして大破壊が捉えられている。で、こういう背景があるのではないかというふうに私は睨んでいます。で、こういうふうにですね、この文化的な背景を考えるのもなかなか面白い。例えば、日本とインドの共通点として、仏教の伝統というのも挙げられると思いますね。そのようにして考えていく。で、本当に先ほど申し上げたように、この地球環境危機というのは、共通の全体的な問題であると同時にですね、個々の場所によってですね、本当に多様な仕方で存在する問題でもあると。なので、その表現媒体は多様であって良いと。例えば、ユダヤ教の、一つのセクトがキリスト教の審判の日という考えを広めたというような歴史も考えてみるとですね、この部分と全体という考えもなかなか面白いんじゃないかというふうに思います。
で、TK さんの質問へお答えしますと、私はですね、このアメリカのキム・スタンリー・ロビンソンという人の作品が非常に好きで、英語ではクライファイって言ったりしますが、これは科学小説、サイファイ、SF の文字入りでクライファイ、気候小説というふうに呼ばれる小説です。で、これはですね、様々な未来像を思い描いて、例えば、世界が洪水に襲われてしまった、水に沈んだ後の世界を想像してみたりとかですね、いわゆる読み手にショックを与えるような作品もあれば、あるいは、そうした問題を人々がどのようにして乗り越えていくかという想像力による、問題の彫刻というふうに話が進む場合もあると。で、これとつながる話ですが、私はですね、自分の教育者としての使命というか役割をですね、この地球環境危機という問題の捉え方を説明すること、つまりアプローチを説明するということを考えています。で、その私が説明するこの、人間と自然という区別を取り払ってですね、歴史を大きな視野で捉えましょうというこの考え方は、非常にエネーブリングというか、人々に具体的に何かをする力を与える、人々に力を与えるような視点であると考えています。その背景にはですね、先ほどのやはりその一様的な開発のビジョンに、様々な国々が従っている現在の状況を乗り越えたいという思いもあるわけですね。というのも、今のこの開発の概念というのは本当に20世紀的な考え方であり、冷戦期から受け継がれてきたものであり、これを中国にせよ、デン・シャオピンにせよ、ナレンドラ・モディにせよ、実践してしまっていると。でしかしですね、これはいわば世界の覇権をめぐる争いであって、非常に20世紀的で限定的な開発の概念でして、この開発の概念の一様性をですね、破って、多様な開発の概念があってもいいんじゃないかというふうに私は考えております。でもちろんですね、貧困から人々を救うというのは悪いことではないわけですけれど、例えばインドを例にとりますと、今、インドでは数百万人規模で人々を貧困から救おうということでですね、例えばレンガの家をたくさん建てるというプロジェクトがあるわけですね。しかし、このレンガの家を建てるためには、砂が、砂利というかですね、砂が必要になるわけです。で、この砂をですね、浜辺の砂を適当に持ってくるわけにいかなくて、特定の砂が必要なんですけれど、今このレンガの家を作るのに必要な砂が、生産が消費に追いついていないというか、消費が生産を追い越してしまっているんですね。で、もう一つ例を挙げますと、例えば現在ですね、シンガポールはなんと国土をですね、30% 増やしたというデータが出ていまして、これをですね、砂による、埋め立てによって国土を 30% も増やしたということが起こっています。で、そのための砂を例えばカンボジアから輸入してるんですね。で、カンボジアがちょっとやりすぎであるということで、シンガポールに反論して、それに歯止めをかけたりとか、そういう駆け引きも行われていると。でもちろん家づくりということそのものは道徳的なことであって、それによってですね、人々を貧困から救うのももちろん大切なんですけれど、砂が足りないんですね。で、これで先ほどのまた申し上げたように、気候変動を謎かけのように考えるという視点に戻ってきます。つまり私たちはですね、家を作るというのは良いんですけれど、新たなこの住宅の提供の仕方を再び想像力を使って考えなければいけないんですね。で、本当にインドにおいてはですね、私たちの異名はですね、サンドマフィアっていうか、砂のマフィアというふうに言われていまして、これをGoogle で検索すると出てくる言葉ですが、本当にもうインドでは砂がすごい勢いで使われていまして、本当にインドの川がこれによって壊されてるんですね。で、この人間の幸福の追求をですね、生命界全体というか、生命の世界の、生息条件そのものから切り離して考えてはいけない。常にその2つを、一緒に考えなければいけないと。なので人間社会の中での格差というところにだけ焦点を置いてしまうと、このような問題が見えなくなってしまうということで、そういう広い視点を私は提供したいと思っております。OK。じゃあ、次の質問に行きたいと思います。次は、匿名さんからの質問ですね。ありがとうございます。それでは、質問ですね。京都議定書の共通だが差異ある責任という定式化における共通という言葉をめぐって、あなたは問題提起をされています。そこでは共通性が惑星時代における、時代意識という文脈で強調され、差異の方は人間中心的な政治の領域に属するものとして扱われます。気候変動に関して共通だが差異ある責任を人々が負っているという認識に、仮に同意されている場合はですね、質問者さん
としては、差あるという言葉の方が重要かつより惑星的であるように思います。というのも、そこには場所へのつながりが含まれているわけです。この地球上では気候変動の影響が場所によって異なります。また、環境的生態学的条件の差異は気候変動の影響の差異を生み出すだけではなく、地球上の様々な生物種の生命維持システムを形成してもいます。そうした意味で、差異という言葉こそ生命中心的と言えるのではないでしょうか。こうした推論が妥当だとするならば、戦術の共通という言葉はそのまま維持すべきでしょうか、それともその内部に差異を見出すべきでしょうかという質問ですね。Okay, the next question comes from an anonymous viewer. It's a bit long, but it's a very good question. So you posed a question about our understanding of the common in common but differentiated responsibilities in the Kyoto Protocol formula, and you emphasized the common in terms of epochal consciousness in a planetary age, in contrast to differentiated, which is, as you mentioned, related to a homocentric political domain. If you agree that we also could say people are facing common but differentiated impacts caused by climate change, then I think differentiated in this sentence could be more important and more planetary as connected to the place. That is, place is where impacts emerge differently from one place to another on Earth. While these diverse environmental conditions or ecological conditions cause differentiated climate change impacts in different ways in different places, these shape the actual Earth's life supporting system for diverse creatures. So in this sense, the phrase differentiated implies a kind of zoecentrism as well. Therefore, in this context, would you say that you can preserve the term common in the aforementioned sentence, or do you think we should make further differentiations? Well, I actually agree that it's a very good question. And since I gave those lectures, the movements in my thoughts, I think, have been in the direction of this question. And that's why I was saying that when it comes to acting on climate change, our zoecentrism has to be local, because the zoe is differentiated, and in different parts of the world, distinctly different forms. But at the same time, I would still insist on retaining a sense of the common, and let me explain what is the sense in which I want to retain it. You don't understand climate change as a scientific problem without thinking of the planet as a system. In other words, if you look at the carrier of a carbon dioxide molecule, once it's produced in the air, it travels from one part of the world to another. We have the same air everywhere, the same ozone layer, right? And that's why the IPCC gives out a timetable of action based on what they call carbon budgets. So they kind of give out a timetable like saying, if the nations do not, let's say, stop producing carbon dioxide by this degree, by such and such date, then the chances of maintaining the average rise of temperature, let's say at 1.5 or 2 degrees or below 2 degrees, are affected by this extent. Now, it's a probabilistic statement, but it's creating a calendar for not synchronized action at every moment. But it's really saying, however differentiated our responses are, we have to make sure that in 20 years, they kind of meet at a point. And that's why I want to retain the common as well, while entirely agreeing with you that the zoecentrism is not necessarily just the macroplanetary. The zoecentrism is actually also differentiated. So it's a very good question, and I completely take its point. I would only modify it to the extent of insisting that there is still a sense in which the common makes sense. I see. とても良い質問です。で、質問の内容に私は完全に同意しますね。ちなみにちょっと早川から注釈を加えますと、一つちょっと和訳で間違えてしまったところがありまして、途中ですね、気候変動に関して共通だが差異ある責任を人々が負っているという認識に同意される場合というふうに言ったんですけれど、これ正しくは共通だが差異ある影響ですね。
common but differentiated impacts という言葉でした。訂正いたします。で、チャクラバルティ教授の返答に戻りますと、とても良い質問でございます。というのも、チャクラバルティ本人も2015年以降、つまりこのタナー講義をしてから、施策をそちらの方向へ進めているからです。というのも、生命中心主義は確かに、再化もされているというふうに私は思います。で、質問者さんがおっしゃる通りのことに私も同意いたします。しかし、一つだけ注釈を加えるとしたらですね、そうは言ってもやはり共通性という言葉も保存したいという思いはあります。一つ例を挙げるとですね、例えば地球上の、分子 CO2、あるいは酸素、あるいはオゾン層を構成する分子はですね、本当に地球の本当に様々な境界を超えてですね、地球上を移動しているわけですね。その意味においてですね、地球の共通のものであるわけですね。そのようにですね、共通という視点も維持するべき。では実践的な文脈でもですね、例えば気候変動に関する政府間パネル IPCC はですね、具体的な、私たちに時間制限を突きつけているわけですね。例えば、仮に地球温暖化を1990年、あるいは産業革命前と比べて 1.5 度に抑えようという目標があったとして、1990年比で CO2 の排出量を何%削れば、この 1.5 度以内に抑えられる確率がここまで上がるというふうにですね、具体的なシナリオをいくつか提示しているわけですね。で、このシナリオというのはもちろん地域によってそれにどう反応するかというのは異なってくるわけですが、しかし人類に共通のいわば予定表としてですね、提示されていると。そうした実践的な意味でこのコモンという共通性という概念は保存しておきたいという注釈を加えておきます。とはいえですね、全面的にこの質問者さんの主張には私は賛成です。はい。というわけで、次の質問ですね。これも匿名さんからです。日本の伝統的な自然観では人間と人間以外、あるいは生命体と非生命体という区別がはっきりとはついていません。神道では人間や樹木、川や岩などあらゆるものに霊力という神聖な力が宿っていると説かれ、仏教では生命体にも非生命体にもすべて仏性が宿っていると、仏性ですね、仏性が宿っていると考えられています。このような自然観は元祖仏教や上座部仏教から枝分かれした日本の仏教が独自に発展させたものです。ちなみに本書では千のスッタニパータの議論が引用されてもいます。この視点はですね、日本の現代の日本における文化にも、意識的あるいは無意識的に存続していると私は思います。また、フランスの考古学者のフィリップ・デスコーラも近代文明が人間を人間以外から分断した一方で、世界各地には人間と人間以外の連続性が相変わらず存在すると論じています。こうした自然観は惑星時代の時代意識を考える上で参考になると思われますが、ちなみに皮肉なことにこうした自然観を維持している人たちほど気候変動の影響への脆弱性がしばしば高いものですということですね。The next question also comes from an anonymous viewer, and this person asks, Japanese traditional views on nature did not fully distinguish between human and non-human, as well as animate and inanimate objects. Japanese Shinto traditions, for example, tell us that spiritual divine powers infuse humans, trees, rivers, and rocks. And Japanese Buddhism also considers all animate and inanimate objects as possessing a Buddhahood. This perception of nature has originally evolved in Japanese Buddhism, departing from the original and Theravada Buddhism. And also, incidentally, you referred to Sen's argument based on the Sutta Nipata in the lectures as well. I think this perception, both consciously and unconsciously, still remains in Japanese culture. Also, French anthropologist Philippe Descola argued that modern civilization divides humans and non-humans, while he also finds that a kind of continuity between humans and non-humans still exists in many parts of the world. So do you think these kinds of perceptions of nature can still give us a clue to think about epical consciousness in a planetary age? I also want to note that it is ironic that in many cases, those who still maintain these perceptions are the most vulnerable to the impact of climate change, though. That is true. The last part of the sentence is, well, it is largely true. The only reason why I say it's not completely true is because this sense of there not being distinction between animate and inanimate world and the world being animated on the whole, or even enchanted, is part not only of indigenous traditions and peasant societies and certain forms of Buddhism, certain Hinduism.
it runs through both elite lives and subaltern lives in India. So just because you're rich and educated does not mean that you don't have any access to such modes of thinking. I mean, I grew up with such modes of thinking all around me. Now, because a lot of these thinking belongs to the type that that Europe, after Protestantism, began to categorize as superstition, or the place given to the supernatural. But now here is a twofold answer to your question. While what Descola and Latour particularly say about the nature-culture separation is true, that one has to act as though there were a distinction between nature and culture in order to kind of carry out mining, for instance. There's something about mining even is, let's say, iron mining, which we've been doing for in primitive ways for many years, not just modern iron mining. Now, think of the role that that humans have given to fire in the history of metallurgy to actually produce minerals in pure form. So when you smelt iron, you might actually begin with what they call a compound ore or a complex ore, where iron is mixed up with other materials. That's how it occurs in the world. Then you use fire, I mean, in modern day furnaces, but in primitive times, primitive quote unquote, older forms of smelting. Fire has been part of the metallurgical imagination of humans. In India, one of the images we have both in the epic and in elsewhere is of what we call purification by the test of fire. That somehow, if you in Ramayana, for instance, Rama sends his wife Sita through this fire test to prove that she was a chaste woman. But I have friends who often wonder, I think quite interestingly, whether or not that the very idea that fire could purify something comes out of metallurgical traditions, and these are ancient traditions. So even in cultures where the so-called inanimate is seen as animate, you can see practices which actually produce what Latour calls purities. If the world is actually about entanglements, the production of purity is not simply a modern phenomenon. Otherwise, you wouldn't have iron objects in the world, and humans have used fire to produce artificial states of purity. Now, the reason why I'm saying this is that, first of all, to say that the nature-culture distinction is built into certain human acts. What is critical is the scale on which we apply the distinction. What damages the world is not a bad idea. It's when we have the capacity to implement the bad idea on a very large scale. And in that sense, I take the structuralist point that Latour and Descola are making, but I'm also enough of a historian to say, simply because you've thought of an opposition does not mean that the opposition is as yet really dangerous, because you may not have the capacity to implement it. Look, imagine a world in which there are a group of humans, let's say 30, and they decide that they're God's best creation, but they don't have the technology to implement that understanding. So they can't really do much damage, even if they think. But once they are bigger in numbers, they have technology, so they can enforce that idea and cause damage to themselves. So I think scale is very important, and scale is a question of history. You don't achieve scale instantly. Having said that, let me also say this: that when you look at worlds, and I'm assuming that it would be true of the Japanese world too, where
the inanimate is infused with animate powers. Where the world is magical, you'll also find a lot of cautionary practices, proverbs and sayings that would actually militate against greed. Don't do too much of this. Don't take too much of that. I mean, Descola, in that book on nature and culture, gives the case of a tribal person who suddenly comes upon a gun and is able to kill more monkeys than he normally would with a bow and an arrow. And then he brings all these dead monkeys home, and his wife gets bitten by a snake. And he thinks this is a punishment for my greed. So what I'm saying is that in modern societies, we can't go back to living like those people. But maybe we need to learn from them how to infuse our everyday life with cautionary principles. And, scientists are talking about cautionary principle on a very macro scale. So, for instance, Earth system scientists are talking about planetary boundaries, with regard to water, carbon dioxide, which they say we mustn't cross because then we imperil ourselves. So we have to move from being a society or being in a state of history, at least for the last 70, 80 years, when we have thought that we can just go on doing whatever suits human beings without thinking about the planet. But now that the planet has revealed itself, people are saying we have to be careful about what we do to the planet. And I think that cautionary principle, building cautionary principles into everyday life, is actually going back to the very principles of those societies that you were talking about. I mean, except that their cautions, modern human beings decided were superstitions, or came in the form that we regard as superstitions. But I think what superstitions actually entail are a lot of caution, principles of caution about the world. Don't do this, don't do that. It'll bring harm to you. And that's something we need to relearn. And I think in dismissing all these traditions as superstitious, as modern Europe did and modern scientific ideologists did, I think we kind of lost sight of a very important principle in organizing human society. So my own sense is that we'll never go back to being indigenous societies or peasant societies. But we need to learn from the cautionary principles by which these societies lived. And the imagination of the inanimate as animate, or doing away with the distinction between the animate and the inanimate, was important for sustaining these cautionary principles. And that's why I think when Latour was saying we must reanimate the world, he probably meant something like this. And in my language, I'm saying we must relearn how to infuse everyday life with a lot of cautionary principles. I see. Okay. ご質問ありがとうございます。最後の一文はまさに資源でございまして、そうですね。一つ注釈をここでも加えるとするならばですね、もちろんおっしゃることはわかりますが、ただ生命と非生命、あるいは人間と人間以外という区別のない両者が連続しているような、そういう世界に生きているのは、もちろん先住民族とか農民などももちろんありますし、あとダリット、カーストの最下層民の人たちですね、もうそうなんですけれど、ただ、失礼、ダリットじゃない、サバルタンな人たちと、要するにブラフミンの上流階級の人と両方に共有されている世界観です。つまり貧しい人だけがそういう、あるいは抑圧された人たちだけがそういう世界観を持っているわけではなくて、これは万人が、アクセスできる世界観であるという点は押さえておくべきです。で、思ってみるとですね、ヨーロッパではプロテスタント、革命以降ですね、超自然的なものが迷信として、退けられてきたというわけですね。で、それに対するラトールやデスコーラの人間と自然の区別に対する批判は、一方では正しいんですけれど、ただ他方ではですね、人間は実際に
実践の場においてこの区別を前提とせざるを得ない場面というのもあるわけです。例えば、一つの例として、鉄の再興が挙げられます。というのもですね、鉄を再興する中でですね、人間は自分たちを自然界から区別せざるを得ない状況に置かれました。で、人間のですね、いわば金属工学的な想像力の源泉にこの鉄の再興というのはあります。で、関連してですね、炎によって鉄を鍛えるというのも、この人間と自然の分離という考え方を前提としていると。ちなみにですね、例えばラーマヤーナでは、シータが炎の試練というものに、人々をかけるんですが、この、炎によって何かを浄化する、purify by fire というこの考え方もですね、金属工学から来る考え方です。そのためですね、この人間と自然の区別というのは決して近代に特有のものではなくて、むしろこの、ラトゥール風に言うならば、純粋性の生産とか純粋性の産出というものは、近代以前から、あったものでございます。問題はですね、近代以前はこうした人間と自然の区別に基づく行為というのはですね、小さいスケールで行われていたので問題にならなかった。対して今私たちはですね、これを巨大なスケールで行っているから問題になる。なので本質はこのスケールの問題、規模の問題なんですね。例えばですね、仮に30人の人間が小さな地域社会を作って、そこで自らを神として認識してですね、やりたい放題やろうと思っても、30人だと大したことはできないわけですね。しかしそれが今のような規模で人間が自分たちを神のように認識して行動を取るとですね、多くの問題が出てくるということで、スケールという点は押さえておきたいところですね。で、もう一つ注釈をつけるとするならば、この生命、物事に生命が宿っている世界、アニメートな世界、あるいは魔法の世界というところにはですね、いわば予防原則が往々にして働くものです。で、デスコーラ自身が、著作の中で挙げている例ではありますけれど、例えばですね、猿を今までは弓矢で買ってですね、食べていた夫婦がいまして、今までは夫がですね、この弓矢で猿を買って、で、それを食べていたんですけれど、ある日ですね、銃を手にすることによって、一気に大量の猿を、狩ることができるようになったんですね。しかしですね、この猿を大量に殺して食べようとしたところですね、妻が蛇に噛まれてしまって、亡くなってしまうということがあったそうです。で、その時に夫はこの、銃を使って猿をたくさん殺したことへの罰が下ったというふうに、考えたそうですね。で、このようにですね、人間と人間以外の区別がない状態ではですね、この予防原則というのが日常に浸透しているわけですね。で、この予防原則を日常に浸透させていくという試みが、例えば近年ではプラネタリーバウンドリーの研究など、要するに水資源の使用の限界とか、あるいは CO2 の排出の限界といったプラネタリーバウンダリーの研究からこうした日常生活への予防原則の浸透というものへつなげていくというのは一つの着想としてあるのではないかと思います。でいずれにしてもですね、この過去のこうしたアニミズムに基づく社会へのそのままの回帰は無理なんですけれど、他方ではですね、この予防原則を日常生活に浸透させていくということは積極的に行うべきで、例えばラトゥール風に言うなら世界を再び生きたものにする、リアニメートするというふうに言えますし、私風に言うならばこの予防原則を浸透させるというふうな言い方になると思われます。Okay, next one is the last question. We're a bit over time, but はい。じゃあ次が最後の質問でございます。テテさんからのご質問です。先生の棚講義と同じ代のアーレントの著作人間の条件があり、巻末の早川さんとの対談でも引用されていますが、アーレントの本から検証を発展させたい論点や、時代の変化により有効でなくなったと思う論点など、所感を伺いたいです。Okay. So the last question comes from Tete, and this person asks, Hannah Arendt has written the book The Human Condition, which is also included in your Tanner lecture title. And you also refer to Arendt's work in your conversation with Kenji in the Japanese edition. Is there any sort of argument that you have taken over and developed from Arendt? Or on the other hand, do you think there's something in Arendt that's sort of being left behind by the times? I would just like to hear your impression of Arendt's work. Thank you. Yes, I have taken a lot from Arendt, and if you see the book that I published in 21 called, in English it's called The Climate of History in a Planetary Age, which came after the Tanner lectures, I basically work with Arendtian idea of the political.
and how the political involves caring for intergenerational ethics. But I think also Arendt was very much on my mind while working on Tanner lectures, and of course the expression human condition suggests that, but also eventually on the book, because when Arendt finished The Human Condition, she finished it under the shadow of the Russian Sputnik. And she felt like she was in two minds about what the Sputnik signaled. So on the one hand, she thought, okay, now that humans can travel to other planets, the species will survive. And the species will survive paying the price of what she called Earth alienation, that we are Earthlings and we will miss this planet, so we'll have Earth alienation, but we'll survive. Whereas I now think that hope was probably misplaced. This is the only planet we've got. The idea of colonizing Mars, it's really a far-off dream and may never come off. And in that sense, we have already suffered Earth alienation by alienating the planet, or the planet is suffering human alienation. So I was trying to update Arendt's conclusion in my work. I was trying to ask myself, what would she say now if she were alive to see the situation today? But I'm very indebted to her. I see. Okay. ありがとうございます。とても良いご質問です。アーレントからはですね、本当に多くの考え方を継承しております。2021年に出した本でですね、惑星時代における歴史の機構という本を出しましたけど、そこでもですね、アーレント的な政治性の概念をベースに、世代間の様々な問題、インタージェネレーションな問題を考えたりもしました。で、2015年のタナー講義においても、タイトルにも示唆されているようにですね、私はアーレントの人間の条件からかなり影響を受けています。で、アーレント自身はですね、このスプートニックの打ち上げという、出来事の影の中で、作品を書き上げていました。でそこではですね、他の星へ人類が行ける、それによって人類は、相変わらず生存していくという、そういう意識がありまして、他の惑星に行けば、人類は、生存はできるであろうという、そのようなですね、うっすらとした希望があったわけですけど、この希望が結果的に間違っていたというふうに私は思っています。でむしろですね、地球そのものがですね、人間から阻害されているというか、人間が地球から阻害されているというよりは、地球が人間から阻害され、それによって様々な悪影響が地球の方にも出ているというふうに私は考えています。で、この本もですね、また講義の方もそうですが、もしアーレントが現代に生きていたとしたら何を言ったであろうかというふうに想像して、この作品は書いていますということで、非常に影響は受けておりますということですね。じゃあ、I think、that concludes our 2 hours. It really flew by, but I'm really grateful that you did this. I hope we activated Kahneman's system too with this format. So. Thank you, Kenji, for doing this, and also to Hiromitsu for organizing this, and thanks to our audience who have sat through this discussion. Yeah. So stay well wherever you are, and I'll say goodbye and good night from Chicago. Okay, very good. I'll just translate that briefly into Japanese and we'll go off. Okay. そう、皆さん本当に本日お付き合いくださりありがとうございました。また、監修の皆様に心から感謝申し上げます。シカゴから、皆様へ、今後も、よろしくお願いしますということですね。Okay, so for questions that we couldn't get to today, would it be okay if I sent you an English translation of those? Sure. Yeah. Okay. じゃあ、今回、ご質問、ちょっと取り上げられなかったものに関しては、チャクラバルティ教授に英訳を送りたいと思います。それでは、本日はこの辺りで失礼、いたします。本当に、長い間お付き合いくださり、ありがとうございました。失礼いたします。Okay.